Tere taas jalkafanaatikud! Olete leidnud tee Corner TV-ni, kus me võtame oma jälgijatega pea igapäevaselt ette ning vaatame üle värskemad ning põnevamad jalkauudised. Nüüd, kus pühad ning jaanid on peetud, ongi paras aeg teid doseerida uue koguse värskete ning põnevate vutiuudistega. Lähme asja juurde. Eesti jalgpallitreener Vjatšeslav Sahovaiko jõudis haruldase saavutuseni, tüürides Real de Banjuli Gambia meistriks. Kui mängijatena on välismaal tiitleid võitnud 21 Eesti jalgpallurit ja kokku on neil 31 karikat, siis Eesti treenerite seas on välisklubiga meistriks tulek märksa haruldasem. Aastatel 2017–2021 Paide linnameeskonda juhendanud Sahovaiko juhtimisel lõpetas Real de Banjul ühtlasi 9-aastase tiitlipõua, sest viimati jäädi Gambia kõrgliigas löömatuks 2014. aastal, vahendab soccernet.ee. Real de Banjul on 13 tiitliga Gambia kõigi aegade paremuselt teine klubi. Vaid tänavu alles 8. jäänud Wallindannil on 3 meistritiitlit rohkem. Lõppenud hooajal kolmikvõidu kirja saanud Manchester City jalgpalliklubi koosseisus toimuvad suvel mõningad muudatused. Üheks olulisemaks täienduseks võib osutuda 21-aastane Horvaadist keskkaitsja Joško Gvardiol. Guardioli on juba mõnda aega peetud üheks perspektiivikamaks keskkaitsjaks maailmas. Eelmisel suvel jahtis tema allkirja Londoni Chelsea. Tehingust toona asja ei saanud ning Chelsea tõi keskkaitsese hoopis Kalidou Koulibaly ning Wesley Fofana. Nüüd on Guardiolile silma peale pannud Manchester City. Jalgpallimaailma üleminekuturuga suurepäraselt kursis olev Fabrizio Romano kirjutas nüüd, et Guardiol ja Manchester City on mängija isiklikus lepingus üksikasjades juba kokkuleppele saanud. Nüüd on küsimus vaid ülemineku summas. Guardioli praegune tööandja RB Leipzig tahab Horvaadi eest teenida vähemalt 100 miljonit eurot. Saudi Araabia jalgpalliliiga on viimasel ajal teinud üleminekuturul suuri tegusid. Mitmed sealsed tippklubid on toonud enda ridadesse rahvusvaheliselt tuntud vutimehi. Praeguseks on Saudi Araabia tiimidega käed löönud näiteks Cristiano Ronaldo, Karim Benzema, N'Golo Kante ja paljud teised. Saudi Araabia meistrivõistluste läbi aegade kõige edukamaks klubiks on Al Hilal, kes on ka oma ridasid kõvasti täiendamas. Lõppenud hooajal saavutati 3. koht ning nüüd on üleminekuturul rahakotirauad valla löödud. Al Hilalis palliv nigeerlane Odion Ingalo näitas sotsiaalmeedias, millise lennukiga nende klubi välismängudel käib. Al Hilali meeskonna käsutuses on lennuk Boeing 747-400, mille hinnaks on suurusjärgus 220 miljonit eurot. Esialgu oli lennukis 400 istekohta, kui need tõsteti välja ning asendati otsast otsani luksusega. Nüüd on lennukis oma restoran, mugavad istmed, lauad ning ka kuldne droon, kus on võimalik lõõgastuda. Chelsea ning Senegali koondise keskkaitsja Kalidou Koulibaly on järjekordne tippjalgpallur, kes kolis Saudi Araabia meistriliigasse. Koulibaly oli Chelseaga liitunud mullu Napolist, kui allkirjastas inglastega 4 aasta pikkuse lepingu. Chelsea pole täpset üleminekusummat avalikustanud, kuid BBC andmetel on see umbes 20 miljonit naela. Fabrizio Romano väitis hiljutises postituses, et Manchester Unitedi omanikud Glazerid ei soovi mingil juhul klubisse tuua ei Kylian Mbappet ega Neymari. Saan öelda, et Glazerite puhul pole see teemaks, kirjutas jalgpalliajakirjanik. Nad ei näe hetkel vaeva, et tuua Mbappet ega Neymarit Manchesteri, sest nad tahavad klubiga teises suunas liikuda. Roberto Firmino on vaba agent, kuna mehe Liverpooli leping lõpeb sel nädalal. On siiani ebaselge, millises klubis poolkaitsja karjäär jätkub, kuid Fabrizio Romano on meid kostitanud värskemate uudistega selles osas. Saan aru, et Al Ahly on pidamas Roberto Firminoga läbirääkimisi. Hetkel oodatakse mängija lõpliku otsuse järel, sõnas tuntud vutiajakirjanik. Al Ahly on ette valmistamas juba meditsiinilist ülevaatust, juhuks kui nad peaksid juba sel nädalal rohelise tule saama. Lionel Messi tähistas oma 36. sünnipäeva suurepärase kübaratrikiga, kui lõi Maxi Rodriguezi tribüütmängus Argentiina eest poolajaga kübaratriki. Messi naasis oma sünnilinna Rosariosse, et seal Argentiinaga pidada maha sõpruskohtumine Newell's Old Boysi vastu. Kohtumine mängiti lahkumismänguna endise Newelli ning Argentiina ääremängija Maxi Rodriguezi auks, kes teatas 42-aastaselt karjääri lõpetamisest selle aasta alguses.
kohtumine lõppes Argentiina koondise kasuks 7-5 ning eriti ilusaks tegi asja see, et mõlema meeskonna eest sai jalavalgeks ka lahkuv legend Maxi Rodriguez ise ning kusjuures said väravad kohtumises kirja ka tema 2 tütart Alma ning Aitana. Kai Havertz on Jorginho jälgedes lahkumas Chelseast ning liitumas Arsenaliga. Nüüd on Fabrizio Romano jaganud ka ülemineku tagamaid. Paljud Arsenali mängijad olid Havertzile juba eelnevalt sõnumeid saatnud. Nende väljakuväline läbisaamine paistab juba väga-väga hea olevat, teatas Romano. Havertz usub, et Arteta ja Arsenali projekt on parim projekt mitte ainult Inglismaal, vaid kogu Euroopas. Havertz usub, et Arteta stiil, ideed ning plaanid aitavad tal veelgi paremaks mängijaks kasvada. Arsenal maksab Chelseale mehe teenete eest circa 75 miljonit eurot. Eesti koondise keskkaitsja Nikita Baranov sõlmis Armeenia tippklubi Jerevani Pjunikuga uue lepingu, mis kehtib 2024. aasta lõpuni. 30-aastane Baranov kuulub Pjuniku ridadesse alates 2021. aastast saati. Ta võitis klubiga esimesel hooajal Armeenia meistritiitli ja teisel hooajal hõbemedali. Möödunud hooajal mängis Baranov Pjunikuga ka konverentsiliiga alagrupi turniiril, kus saadi Bratislava Slovani ja Baseli järel 3. koht. Uus leping tähendab seda, et Baranov alustab Pjunikus oma 3. hooaega. Klubi esimesed mängud toimuvad juulikuus, kui konverentsiliiga esimeses eelringis minnakse vastamisi meie oma Narva Transiga. Avamäng toimub 13. juulil Armeenias ja korduskohtumine 20. juulil Rakveres. FCI Levadia ja FC Flora oodatud vastasseis tõotab sel kolmapäeval Alle Kokk Arena tribüünidele tuua tavatult suure hulga publikut. Juba 23. aprillil Sportland Arenal peetud derbimäng tõi kohale üle 1000 inimese, kui käesoleva hooaja rekordpublikuks kujunes 1123 inimest. Sel nädalal kohtumise eel kergitab aga lisaks Premium-liiga pinevale tabeliseisule ootuseid 13. noorte tantsupidu. Nimelt pääsevad Levadia ja Flora mängule tasuta sisse kõik tantsupeol osalejad ja kõik inimesed, kellel on tantsupeo etenduse pilet. Seda muidugi eeldusel, et kohti jagub. Levadia ja Flora kohtumine toimub sel kolmapäeval, 28. juunil kell 19.00 Alle Kokk Arenal. Flora juhib 17. vooru järel Premium-liiga tabelit Levadia eest kõigest 2-punktilise edumaaga. Aitäh kõigile vaatamast ning kohtume nagu ikka juba teiega taas homme, et võtta ette värskemaid ning põnevamad jalgpalliuudised. Kui see teil tükki küljest ei võta, siis palume seda videot likeida, kommenteerida või share'ida sõpradega, sest just need liigutused aitavad meil Corner TV projekti kasvatada ning pakkuda teile veelgi kvaliteetsemat sisu. Ärge siis unustage kolmapäeval Flora Levadia derbile tulla ning peatse nägemiseni!